Marhoba, sudah iso angka sulang. Ketua naposo. Jadi, amang boru. Bere, dengke sitiotio, dengke simudurudur, asa anggiat pininta ni ulaonmu, manguduhon anak ho, manguduhon boru ho, boru nami na tua, unggabean ma hamu na umposo. Simonang-monang ma da bere dohot hamu borungku. Mauliate ma di Tuhan. Jala. Mauliate ma ale Tuhan dipasahat rohanami na punguhon Ho. Dipaloas Ho hami ale Tuhan marhahipason, marlas ni roha, marpungu hami di tonga ni alaman ni amanami na marsangap na martua on. Alani i ale Tuhan, diboto Ho do manang aha saluhutna na husangkapi hami, na siulahononnami di bagasan partingkian on. I ma na marhite manjalo pasupasu pardongansaripeon anakhon ni huriami sian tonga ni bagas joromi marhite naposom. Alani i ale Tuhan, marpangidoan hami tu Ho, asa pasupasuhononmu ma i, pasupasu sitiruona i di tongatonga ni keluarga, lumobi manang di adopanmu. Ale Tuhan, marudut dope angka siulaonnami annon tu ari tu satongkin nai. Tu Ho do tongtong pasahatonnami, asa tarataranmu hami ale Tuhan marhite tombim, asa mardame sonang hami di na laho mangulahonsa. I ma angka ulaon na pinungka ni angka ompungnami na parjolo i ale Tuhan, pasahatonnami tu hulahulanami annon. Alani i ale Tuhan, huparhatahon rohanami do di bagasan ombas on, tung mansai godang do dosanami maradophon Ho. Marpamuati ma roham ale Tuhan, asa marpangidoan hami tu adopanmu. Antong ale Tuhan, marhite sipanganon na rade di hami di bagasan ombas on, mangido ma hami tu Ho ale Tuhan. Pasupasu on ngolu na imbaru di hami laho mamuji pasangaphon Ho. Ale Tuhan, tung tangihon ma pangidoannami on marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, marpangidoan ma hami tu Ho. Amen. Jalo ma boru, dengke simudurudur on. Angkup ni ulos sigodang rambu on, mudurudur anak dohot boru di hamu. Hatop hamu na dililit di andormu. Sai marlabui ma inang parsaulian di hamu. Marsianjuanjuan ma hamu. Borungku hasian, ingot ma angka poda on. Angkup ni tangiang na marlinang i, haholongi ma inang helanami on. Tingki sonang manang susa boru hasian, marsiajar-ajaran ma di na. Nang singkop na sasude anakku Leon do na mangijinhon. Dengke taon dan jong topi sonang hami, na uli ma rohangku puli gabe da. Sian angka undanganmuna, gokhonmuna tu hami sian Ina Maria. Dison ro do hami angka, tung holan di buju-bujuan pe diboan hami. Songon na pasahathon parumaenta dohot botongkon tu jolo ni Tuhan i. Sai anggiat ma tutu rumah tangga na bahagia, rumah tangga sitiruon ni botongkon tu joloan ni ari on. Jala sai tongtong ma na marhabiaran tu Tuhan i. Angka ari na Tulang nai manang. Sai anggiat ma tutu ulaon sadari on gabe ulaon las ni roha i di hamu, songon i ma nang Tulang marrobot. Pamasu-masu bagas jolo ni Tuhanta i. Pamasu-masu Tuhan ma nasida, Tuhan i na ro, situmbuhon anak dohot boru ma hamu banta i angka. Sehat-sehat ma hita sudena, asi roha ni Tuhan. Jadi songon i pe annon ende na tarboan hami, pos ma roha ni angka annon, manang songon i pe annon ende nami, pos ma rohamuna da angka. Hulahula na marhahamaranggi. Hulahula na marhahamaranggi, Aritonang dohot Purba. Sada. Sada. Purba. Aritonang, Aritonang, Purba. Aritonang. Paduahon Pasaribu. Mulia hami sonang hami hadir. Siregar. Ba, las ma roha nami, marhami sonang. Sihite. Tujuh dari on. Sihite. Manik. Manik. Sitanggang. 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 Sitanggang muse, dua hali. Pasahat ma jo tu pamoruonta on. Naung ma jambar ni boru, eh. Pasahat hamu jo jambar ni dongan sahuta i, udah jo. Gonting dohot Sianduka Suhut, ima ponggol. Pong babai. Dohot Suhut. Oh, ponggol, ponggol dua. Dohot Sianduka Suhut. Tu dongan sahuta nami, na sian Medan. No, no. Pariban, Pariban. Purba. Ponggol hana. Ponggol, nunge. Pariban, na mangalap boru Purba. Pariban, na mangalap boru Purba. Boru bere. Boru bere. Alhamdulillah. Punguan ni Debata Raja. Lima tu ina, ina, yo. Debata Raja. Anamu. Punguan ni Purba. Purba. Nah, dongan tubu nami na ulaon hami dison. Dia muse, dia muse. Bukan dia muse. Nah, Sipolon. Sipolon. Lae Sipolon, jala na matua. Boru. Lae Sipolon, asa. Asa. Nah, ima lima sarna. Pomparan ni Marbulang. Pasal ma. Naung di mana? Na sian na jongjong. Pangalende. Guru Sabungan. Suara Manurung. Kencang ma taruh. Gracias, Nena. Ari. Lae Sarunga. Iya, ito. Sipolo. Nah, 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 coba, coba, coba. Yo, coba. Saya tinoran ito. Molo tung adong dope na lupa hami manggora, adong dope pasahaton nami. Adong tintin marangkup. Nah. Tulang ni hela nami. Sai dipasupasu Tuhanta ma hita marhite siulan dos. Las ma rohamuna, amanami dohot inanami, haruhonami, mauliate ma. Ala naung singkop. Sama Tuhan Yesus. Ada bidang nami. Seksi-seksi. Na mambuat di puji-pujian. Lumobi ma di bagasan partingkian on. Anggiat ma songon nidok ni angka ende-endemuna i angka inang, jalo nami angka pasu-pasu. Sude angka pilihan. Boru pe. So tarbalos hami holan hata mauliate ma boi pasahaton nami tu hamu. Sai dipasupasu Tuhanta ma tu balgana angka punguanta on tu angka ari-ari na mangihut. Songon i ma sidohonon nami tu hamu angka inanami, saluhutna angka punguan nami. Ampara, dison do hami nuaeng parsidolimuna, i ma marga Simamora. I ma naung godang jalo hami tuhor ni borunta, beremu. Jadi alani ampara sidoli, godang do hujalo hami. I ma tuhor ni borunta, i ma beremuna. Mulai sian ari on tutu gabe ampara ma hita. Molo hami di jolo, hamu ma tutu di pudi. Hamu di pudi, hami ma di jolo. Hami ma nuaeng pangintumu, hamu ma pinola. Jadi maksud nami disi, molo tung adong pe angka ulaon di tu angka ari na mangihut di hita, asa tung tangkas tutu masiundangan hita. Jadi asa rap manamiangkon hita di beremuna i ma hela nami, borunta, tu joloan on tutu. Sai dipasupasu Tuhan marhite ulaon sadari on, sai tumibu nasida di leleng ni andorna. Jadi ampara sidoli, ingon ma hupasahat hami, godang do hujalo hami tuhor ni borunta i. Tangkas do tutu tabuan nangkaningan borunta dohot berenami tu bagas joro ni Tuhanta i, i ma na manjalo pasupasu pardongansaripeon. Anggiat ma tutu di tamiangta di tingki ari na mangihut on gabe rumah tangga sitiruon, rumah tangga na daulat, na boi pangihutan na olo mangihut tu joloan nai. Pat ni gaja inna tu pat ni hora, anak ni raja do hamu na so lupa di tona. Didok hamu do tuhor ni borunta i, nunga tung balga tong hujalo hami. Hami pe tongtong do martamiang tu Amanta Debata, asa tongtong tu joloan ni ari on situbu ni anak, situbu ni boru borunta i tu joloan ni ari on. Songon i ma jo hata di hamuna anggi doli nami di tingki on. Songon i do nang di hamuna berenami dohot borunami. Hot baen na jabu i, hot minan ni gulang-gulang. Manang ni boru ni ise pe dialap bere i, tong do i boru ni tulang. Jadi nuaeng pe ito, boru Simamora do ho. Simamora ma pangintubu. Alai anggo painunduk hami do. Molo adong na hurang lobi ito, boru hasian tu joloan ni ari on, ro ho paboahon ni ping tu hami angka bapam da ito da, boi mangihut tu joloan ni ari on da ito da. Jadi dohonon nami ma songon hata ni pasupasuan. Asa bintang ma na rumiris angkup ni on, ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Di borunta on nang di berenta on, situbuan anak ni boru torop, donganna ma i saur matua. Jadi nuaeng pe parmusik nami, asa masijalangan hami dohot dongan di tingki on. Baen ma. Di na manjalo pamasumasuon parbagason anakmuna na gabe helanami, borunami na gabe parumaenmuna di ari na uli na denggan on. On ma las ni rohanta ito, dohot dongan i. Singkop do tangiangta dioloi Tuhanta. Di naung tasangkapi lobi hurang tolu bulan na salpu i. Laos i ma na tahamauliatehon tu Tuhanta di bagasan sadari on. Dilaengkon do ibotongku dison suang dalan ni tangiang tu Tuhanta i. Diboan hami do ulos na hapal. Hapal ma pasupasu silehonon ni Debata tu ho dohot tu pinomparmu tu joloan ni ari on. Ulos na ganjang, ganjang ma barita gabe, barita horas tu pinomparmu. Songon i ma ulos sitorop rambu, torop ma pinomparmu tu joloan ni ari on. Antong di ibotongku, songon pasingkophon hata na uli pangidoan, tangiang tu Debata. Dohononnami ma songon hata ni natuatua: Andor hadungka ma togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Hepeng saur matua ma ibotongku dohot patogu-togu pahompu, tangkas ma tu na marnini. Asa hupadua hali ma balintang ma pagabe tumandangkon sitolu. Arinta do gabe na marhulahula marboru tu joloan ni ari on. Asa tangkas hita marsipaolooloan. Sahat ma solu sahat na tumatean. Nunga sahat manjalo pamasumasuon parbagason anak dohot boru ni huria i di ari na uli na denggan on. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Amang parmusik nami, pasahat dia manggabe. Rendang ma na. Tapuji ma Tuhanta Jahowa di ari na uli na denggan on. Tung tangkas do holong ni roha ni Debata di hita, nang gogonta manang manonta saluhutna. Ala asi ni roha ni Debata sambing do ito dohot di ho hela. I ma naung gabe dipadomu Debata ho gabe ripe. Tangiangnami ma ito tu Tuhanta dohot di ho hela. I ma nangkiningan jamita na pinasahat ni amang pandita. Sai jumolo ma lului hamu harajaon ni Debata dohot hatigoranna. Dung i tambahononhon ma angka on tu hamu. I do hagogoon di hita. I do las ni roha. Alani i, dison hami hela nuaeng, simatuam dohot ho boru hasian. Nunga las rohanami. Boan ulos. Tangiang do sipasahatonnami asa Tuhanta Jahowa na mangulosi badan dohot tondi. Nai songon hata parhitean, boan hami do ulos laho patuduhon pasadahon rohamuna di na markeluarga i. Di ho hela dohot di ho boru. Itu tidak bisa kekuatan. Andalkan Yesus Kristus di tengah-tengahmu. Jangan pernah mengandalkan pikiran. Dainangda, sipangoloi do ho ni bapa. Selon. Nah, las roham, las rohanami, bapa dohot oma. Dohot angka ibotom dison, las roham. Tongtong, ulos na hupasahat on, ulos na hapal ma on. Tangiangnami tu Tuhanta i, hapal ma ito pasupasu sikalonmu dohot hela tu joloan ni ari on. Burju hamu martangiang. Burju. Ulos na ganjang. Ganjang ma barita gabe, barita horas di helangku dohot di boru. Songon i nang ulos sitororangku. Torop ma pinomparmu tu joloan ni ari on, hela dohot ho boru da. Antong dohononku ma songon hata ni natuatua. Asa pinantukkon hujur ma martopi ma tapian. Tu dia helangku dohot borungku mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Asa ba tu jungku, horas ma hita saluhut. Dohononnami ma paningkuli. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat ito dohot ho hela manjalo pamasumasu. Sahat ma tu panggabean, jala sahat ma tu parhorasan. Ima tutu. Hamu ma. Gabe, gabe. Jadi songon i ma hela, sison hupasahat do mandar hela. Sada sipangkeonmu do di angka nangkining ulaon i. Ndang adong boru. Molo adong ulaon ni Simamora, tor pangke pasingot ito di luar mandar on. Halak na tulus, na bulus mangula siulaon, somba marhulahula, edak marboru, manat mardongan tubu. Hata ni situatua do i. Alani hela, pangke ma i radot di angka ulaon. Asa gabe hela sipaihutihuton ho. Hela na olo tu jolo, hela na olo pangihuthon hamu tu joloan ni ari on. Antong di las ni rohanami pasahathon, sahat ma na uli na denggan di hamu. Emma tutu. Di tolu bilangan ari, 12 bilangan bulan. Tubu anak na bisuk. Emma tutu. Sahat solu sahat ma kuartir, sahat lulusan, sahat ma. Lanjut sama ngomong. Ulos, mangula do mangula na puleo, ulos ini. Ulos. Ulos siapa? Ulos siapa? Ulos. Tuhan yang Tuhan. Ulos tu nami sakalan. Ini suara. Tapi anggota dewan kalau kita lupa. Ulos, ulos di motora. Roha i pasahathon ulos sisororot. Asa torop ma hami, torop nang sasina. Lumobi ma hami di teman-teman keluarga. Gabe sipaningkut hamoraonmu, lumobi di sitari nari. Biasa di jaloonmu, agar dope ada tuan. Berdua tapi sebenarnya jaga pinara. Tubu anak na bisuk dohot boru na uli. Emma tutu. Jadi, satu tulang, dua para nami, on ma, dua tulang. Para nami. Jadi, di hamu hulahula nami Simamora. Tulang, bere mau, on ma na pesan-pesan au. Pitu do inang nami marhaha. Inang di bawah on. Oke. Inang nami Simbolon on do na mangolu. Jadi pasahat ma pusu pargogok. Ito, dohot lae, laso nami di lae dison. Nangkining ma sidandan hita boru Simamora do dibotoku. Sada do Simamora di portibi on. Jadi, laso ni roha nami masipaihut-ihutan ma tondim dohot anggimu on. Ajar-ajari, poda-podai di angka ulaon i. Asa gabe i pe na gok nami dohot las ni roha. Antong dison ito hupasahat hami ulos. Unang bereng nilai ni ulos on. Alai pasupasu sian Jahowa ma bereng ito. Ba, sai lam tamba ma pasupasu jaloonmu. Lumobi angka bere na pinasahat ni Tuhanta tu hamu. Sai angka na bisuk na bistar i tu joloan ni ari on. Antong dohonon nami ma songon hata ni natuatua. Asa pinangkut hujur ma di topi ni tapian. Tu dia mangalangka ibotongku dohot laengku dison, sai tusi ma dapotan parsaulian. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Sahat ma hita mangolu jala sahat ma tu panggabean. Songon ito, roha ni angka laemon na martindohon hami nion abang, on ma sian Siangkangan Sitandang, on ma ompu pagoaran sian ompu, on ma Siangkangan, on ma si nomor dua bawa. Jadi au sian ompu, sian anak ni Satuda, dison tangkas do lae. Jadi molo abang on tinggal di Sidikalang, molo abang on tinggal di Dolok Sanggul. Dison tangkas do lae da, on ma lae, ro do hami torop. Jadi sada nai adong parsibolga. Ndang ro, ba, mangorasi ma badan dohot tondina tu hamu da laengku da, dohot itongku. Jadi adong pasahaton nami ulos na dipangido ni itongku. Pangidoan nami, unang ma dia tu halak, alana pangido ho do ito, sai mangulosi ma badan dohot badan ni laengku dohot ibotongku dohot tondi nimuna da, sai las ma rohamuna. Adong muse na ditambai abang? Saya sama si Juli. Au. Mau pe hita. Oke. Oke, do. Songon na gabe do gabe na inna. Oke, do. Songon i ma. Jadi, gabe ma. Sehat-sehat ma hita. Jadi amang parmusik nami. Oh, siap. Jadi, nunga dipasahat hami itongku, itongku ulos na pinangidomi. Dison muse adong na pinangidomi itongku. Nang pe gelleng manang balga na ulang bereng le itongku, sai lamekon ma angka abangmon, dayomon, sehat-sehat. Songon i hita saluhutna. Marboru ma ho, saur matua ma ho, da itongku da lingku da. Selamat menempuh hidup baru lah, lae, gitu. Sebenarnya memang kalau dibilang untuk pulang ke kampung memang nggak ada niat memang. Tapi karena rencana Tuhan dan bisa aku pulang menghadiri acara itu ya. Untuk kadonya ada, tapi dari pekerjaan dari nomarku ada juga, dan dari aku sama si Esi juga ada nanti. Dan itu kadonya asli Jakarta ya. Mau juga kita kan ketemu lagi. Jadi sekali lagi ya, selamat hidup baru, menempuh hidup baru. Sehatlah orang lain sama itu, lancar kerjanya, dan semoga dekat di Tuhan. Amin. Karena nggak usah nangis, Bebe. Selamat bahagia. Terima kasih. Itu air mata itu. Mana? Ro ilu, ilu kebahagiaan. Anggiat ma tutu sai rumah tangga na dohot donganku sajuamu, ingkon Jahowa do pamoruonmu. Holan i ma sitioponmu dohot hata ni bapa, jala unang paulak tutu na niulahon ni bapa angka saleleng on, Amangda. Alana bapa saleleng on dibereng ho do. Nunga pangula ni huria ibana di Medan. Parhangir, ndang holan sintua. Jadi i do anggi, ingkon suan do i di hamu tutu da, daboru, lumobi ma di hela niba. Burju ho marsimatua. Nga burju ho maroma, ingkon burju ho simatua. Ndang i, gabe ma ho tu joloan ni ari on, songon on taon i, dilean nami ma las ni roha sian hamu, i ma marhitehon asi ni roha ni Debata naeng sihirimon. Songon i ma jo sidohononku sian ahu. Jadi, las ma roha nami disi, sada ma hita mangkataion. Sahat tolu, sahat tolu. Leleng ma mangolu.